Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík, 3 mac, 2025. Aijja házir óilam onorár muúntun añárár uggúa brother, onorá fottí ezzone sinó, Mistor Foiyaz sáb. Añárár Mistor Foiyaz sábe onorá fura Ruáingga zatir muúntun kissú hotá tulí dóijje, añárár Abu Ammar sábore gereftar gorí félaiyé dé Bangladecór hókumote, ínor babote. Acá gorídde añár Ruáingga zati fottí uggúa báiye añárár Mistor Foiyaz sábor hotágan fúni zaiba bóli. Onorá fúni só, aññí Foiyaz sábor hotágan cúru goijjí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foóila cúrur maze Ramzan mubarok, hás gorí yián óilde Ramzan, Ramzanor mac, beggúne dua, Allar hañsé fana magede, mani mac íba. Zeduggún Ruáingga musolman ókkol asó, hás gorí óre gorónor bútore, baáre muhajirin kemor maze, bibinno decór maze asó, beggúnore, ar Bangladecór zeduggún niki añárar musolman báiyain ókkol asó, hás gorí óre procacon asé, hás gorí óre, yani prodán Daktor Yunus sáb asé, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilam de onorár bái Foiyaz Arkani. Aijja bout din fore foóila cúrur maze Allar cúkuriya ada gorí, dusra nombor maze zeduggún báiyain de midiyar maze hóbor abar ókkol tulór, ar beggúnor cúkuriya ada gorí. Aijja bout din fore social midiyar maze házir óiyi. Beca beci afsusor hotá, Allaye beggúnore sóhi salamotor sáñte raikké bóli acá gorí. Ruáinggar maa boinor háñdani, perecani, ze ze zagat asé eriya, háñdani edde sókor faní bade ar kissú dahá no zar. Zibá niki añárálla, Ruáinggalla bóli hás gorí óre, nizor maa boinore rep goijjé, guragara masum baicca ókkolore uor mikká mela mari mari tolottú dobuwa di haçi félaiyé. Ar nizor maa boinore báiyor muúntu, bafor muúntu, Bormar Mog bagi hoóde íbaye, mani rep goijjé, rep hoilé zena goijjé hoóde eriya. Toi yián Allah bóli óre aziya zibá niki añárar freedom fighter Abu Ammar Jununi uggúa jeneral Ruáinggar fua ókkolore training ókkol cíkaiyóre, ziíne añárar maa boinore rep goijjé tarár loiyóre mukabela goríbolla íba uggúa jamaat, íba uggúa guruf baindé. Aziya endilla uggúa maincóre Bangladecór sorkare dóri félaiyé. Tóile añárar maa boinore rep goijjé de inor bodola loibolla zibá niki Ataullah Abu Ammar Jununi bóli hoiyóre mani mochúr óiye, añárar Ruáinggalla bóli óre fight goríbolla, zuddó gorí óre nizor decót loi zaibólla, nizor koume cánti faibolla, nizor mosóid modrasa azad óibolla. Endilla uggúa maincóre aziya, uggúa jeneral Bangladecór maze zendilla niki Jeneral Wakaruzzaman zendilla asé, añárar Ruáinggalla bóli óre, Abu Ammar Jununi hoóde íba, endilla uggúa añárar uggúa jeneral. Aijja manúic íba Bangladecór ekule, Bangladecór Dhaka Narayangonjor maze zodi arrest óiye, hoité gele, tóile Ruáinggar dilor maze ar asé ki? Ruáinggaye support goré de Abu Ammar Jununire. Ehón buzí saidde, Abu Ammar Jununire, Abu Ammar Jununi, Ataullah, ibáre dóijje de yíanor maze honikka perecani óiye de, éilla mani honó góror maze, honó fuasá perecani nái de, endilla honó uggúa manúic dahá no zar. Kiyólla bóli hoilé, ziyán niki Ruáingga ókkole háfot dekkíl, nizor decór maze zai fariyum, nizor azadi faiyum, Endilla ziyán niki háfot dekkíl, yían mithái giyói. Mithái giyói de kiyólla, ze honó uggúa manúic, manúic uggúare acá borosá de, aññí tolla eén goijjúm, aññí tolla eén goijjúm, eén hoóde manúic íba zodi honó ekkán zagar maze zodi attack ói zagói, honó ekkán zagar maze zodi hóti ói zagói, tóile Ruáingga ókkolor dil íba báñgi zagói. Acá borosá goijjíl de yían, arzu goijjíl de yían mithái zagói. Kiyólla buli hoilé, aziya Ruáingga ókkolore, Ruáingga ókkolore Bangladecór maze assóro diye, Bangladecór sorkarore beca beci salute zanai. Aijja Doktor Yunus sáb eto boro uggúa hásti ói baade Bangladecór maze muhajirin kemor maze aiyóre sántona diye de, yíanor maze añára beca beci kúci óiyi. Hótat goríyore e mamala yían keéngorí óil goijjé sinta goríbar honó címa sára ói giyói añárattú. Ziín niki gorónor bútore asé, itará yáttu ocántit fori giyói, ziín niki baár decór maze asé, ziín niki muhajirin kemor maze asé, iín yáttu ocántit fori giyói. Itarár zobanottú ekkán hotá nilodde ki buli hoilé, añára Ruáingga ókkolore beggúnore doijja loijja zodi dufá dito, tóile añára mani bout monore buzái faittám. Ehón añára Ruáingga ókkolor hoilla ókkol thani thani lofálai fedi, yáttu ocánti añárattú lage. Abu Ammar Jununire, Háfez Ataullare zen arrest goijjé, yíanor ocánti zahér gorédde Ruáingga mozolum ókkole. Ziín niki hás gorí muhajirin kemor maze asé, ítara beci ocánti zahér gorér. Ziín Malaysiat asé, ítara yáttu ocánti zahér gorér. Ziín oinno bibinno oinno decór maze asé, ítara yáttu ocánti zahér gorér. Sirif kalla buli hoilé Abu Ammar Jununi, Ataullalla buli hoilé. Jeneral Ataulla. Tóile íte honó uggúa sóñço hásti noó. Íte Ruáingga 20-50 lak maincólla buliyóre nizor janore kurbani diyóre tíyaiye de bóilde Háfez Ataulla, Jeneral Ataulla, en hoilé añárattú cánti lage beci bák. Toi aziya Bangladecór ekule attack ói giyói, Bangladecór sambadike fusár goródde thaimot hoódde, ói aññí Jeneral Ataulla. No dhoraiyóre hoór, hók hotá zahér gorí di féler. Hodin hodin zaga asé de, zagar maze misá hotá hoón jaiz asé. Kintu balu borabor misá hotá hoódde no hoó. Tóile Allar dhor tar bútore góli giyói de, yían Allah buli ore balu borabor misá hotá hoódde no hoó. Aññí Jeneral Ataulla. Añára ze honó ekkán ham cíki fari, en hoiyóre, fottí háñye háñye hotá yían hoódde. Tóile beci jabbar, Allaye yá ki diya óre, aró jabbar himmot dók. Añára Ruáinggar uggúa eto boro jeneral ói baade ek lofzó misá hotá no hoó. Oinno kiyé to bóle jan basaibár loile misá hotá hoitó. Kintu Allar dhor tar bútore góli giyói goi. Ruáinggare yar age yó hoódil de hondilla, Bangladecór uggúa sambadike interview loi de ki hoil de? Bangladecór sambadike hoódde, "Tui omukore maijjós, tui omukore maijjós, tui giyare Muhibbullare maijjós." Jeneral Ataullar mukóttu ki niyóille? Ín añár ham no, koum loi fásad goron, añí fásad goríbolla aiccí de no. Añí koume duk fadde bordac gorí no fari, añí ham yían ma lammi de. Añár koumolla, añár nagi haça decólla, añár bafdada decólla. Aijja 70 bosór foijjonto Bormar hókumote Ruáingga ókkol inore zulum gorédde bordac gorí no fari, añí ham yíanor maze lammi de. Tóile endilla hoiyóre sambadike ibare juab diye, media face to face video gorí hotá yían hoiye. Tóile Bangladecór sorkarottu buzá foribó de ki hoilé, íte de añár decór maze honó ekkán hóti no goré, añára taré kiyólla dóri de. Óite fare añára Ruáingga ziyán niki Arkan asé, Arkan loi Bangladec loi aró honó beci duror zaga no, háñçi aile farai farai de endilla ekkán zaga. Tóile óite fare ítara ekule aibó. Bangladecór manúic Bormar ekule zaibó. Age gil añára sóge dekkí. Añára sóge dekkí Bangladec loi Borma loi ze somoi niki giya ókkole bebsa goittó, tóile bebsalla buli zaitó. Beggún zaitó. Eriyar gune ekule zaitó, ekulor gune ekule aitó. Te tolla hoóidde, añár Ruáingga báindore hoóidde hás goríyore, onora perecani no óiyo. Allar hókumor baáre, Allah jalla jalaluhu ordaror baáre uggúa balu uddá no uçíbo. Óite fare Allar hókum táile, incáallah, Allah beggúne dua goró Allar hañsé, Allar hañsé foriyad goró. Añára Jeneral Ataullah sáfore zeén niki azad gorí de. Kintu tarfore zodi azad no goró de óite gele Rohingya jan di félo tuáñra. Rohingyalla ze jan di féli faijje, añára ke talla jan di féli no fari. Tuáñra jan di félo talla buli óre. Ruçot lami zogói. Ruçor maze hoó, duniyaye dehók. Ataullah hoó de ibá añárar endilla uggúa cis, añára talla mori zaiyum buli. Ruçor maze lami zogói tuáñra. Bekkúne Allar hañsé dua goró, Allar hañsé foriyad goró, ettór mamala keéngorí óilde. Ataullah hoó de ibá de honó cóñço manúic no. Uggúa jabbar, uggúa bagor sonnale sole de endilla uggúa manúic. Aijja hoto bibinno dóronor parti asé só. RSO asé, aró bibinno endilla parti ókkol asé. Murar bútore zaiyóre nizor jan malore kurbani di, fukore zukore hábai, tar baujud yó Arkanor zoñlor bútore asé. Arkanore eri di aino zagói. Añára tuáñra zeilla niki dáiyore agi goi, jan zargói, mari féler, haçi féler, endilla aino zagói. Jan gele zagi faribo de, añí Arkanor bútottu no zaiyum. Kintu yián kiyór golotor zoriya Bangladecor ókkole ki policy loi raikké? Ar naki kiyór mocuwara loi aiccé, añára nize nize buzí no fari. Añára dilore buzái no fari. Añárar ruh eilla gorí hañder de ítaralla buli. Ar uggúa Moulana Mustak sáb, hoto boro uggúa muhaddes sáb, hoto boro bibinno maincé comment or maze hoto dhilla lekér, Facebook or maze hoto dhilla lekér. Hoó de thiañ loi de ar goi de. Thiañ loi de aitto, yar bout age dagi faitto. Ataullah to hono thiañ, yar age hono homi no accíl. Bibinno maincé tare musato, bibinno maincé tare thiañ foicá diyé de, daito yar age dagi faitto. Ite daito buli óre, ite ze zagar maze accíl, e zagattu no aito. Itar bútore Allar hedayot, Allar dhor, Allar dil, Allar loi óre adjust ói de yián Allah buli óre. Ite Arkanor bútore táki ói de. Toi añí hoitó saiyum de mor adoror báiyain ókkol, hás gorí óre Bangladecor procacon óite, yani prodhan upodeshta Daktor Yunus sábore hañsé e mamala gín foóñso tuáñra hás gorí óre. Kiyólla buli hoilé, Daktor Yunus sábe ziyán niki Rohingyar muhajir kemor maze santona diyé, tuáñrar decor maze agami bosór zai tuáñrar Id gorí ki fariba? Tuáñrar maa boin ókkolore zin, maa boin ókkolore, tuáñrar maa boin ókkolore zine niki mari félaiye, koborstán banaiye, itarar ziyarot gorá ki fariba? Endilla ekkán hotá hoiyé de manúic, Rohingyalla endilla ekkán adot deháiye de uggúa manúic, tuáñrar hotáre añí buzíto saidde féli no dibo. Tuáñra request goró, añárar Abu Ammar Jununi, añárar General Ataullare rehái gorí do, ze honó halotor maze. Tuáñra yiánor fisá gorí táko. Toi mor adoror bái, endilla ki hoiyum buli hoilé aró, yiántun háliya hoda statement tuille de ere, zibá niki Mogor fua, Mastor Tun King, añí Mogor fua hoiyum itare. Kiyá buli hoilé, yar age yó Ataullare maribálla buli óre, Arkan Rohingya Salvation Army re maribálla buli óre, itara bibinno zagattú thiañ ókkol tullíl ere. Itara ze zagat asé. Kune sele Mastor Tun King, aró hozzon asé, nam no hoir. Thaimor uore nam hoiyum. Maribálla buli ze thiañ tuli óre zin niki RSO zibá niki part asé, party asé, ibár átot diyóre Bormar ekule zibá niki RSO gil ebbar ne duibar. Ibá hono itara Mog bagilli lorai goitte gilde no, ibá ARSA re hótom goitte gilde. Sirif Ataullah ekzonore hótom goitte gilde. Kiyólla? Ruáingalla mator de yíanolla. Te Ruáingalla matoiya zodi no táke de óito gele, itarar demand bari zaibo goi aró. Hár? Mastor Tun King tarar. Itarar boin enuggúa giyaré Mogore diyé de uá, Mogottu zonom loiyé de. Ehónor maze Statement or maze leikké de, ekkán statement or maze leikké de, Bangladecor sorkaror hañsé yián Facebook ot di foóñsaiye. Ataullah óite zeduggún manúic asé, Abu Ammar Jununi Ataullah óite zeduggún manúic tarár moti dóra háiye, itaráre kothin cásti diya zouk, itarár zoriya añárar dec giyan ódde, añárar decót añára zai no faridde. Ó mastor Tuankin, tui decót zo ya né? Tui decót zo ya né? Tui Ruáingalla ham gorós de né? Tui Ruáingar bútore nái uddá. Tui Ruáingar bútore nái. Tui Ruáinga buli hoi nam uddá no dis. Duniyaiye tore dine din sai zaibo. Allar kosom hái hoidde, tore duniyaiye sári no dibo. Ruáingaye tore sári no dibo. Ekkán hotá mone rakís. Tui eçe mori zai faribi de, tui oinno mikká zaibálla kucíc no gorí, tore Ruáingaye sári no dibo. Ekkán hotá mone rakís. Mastor Tuankin ore hoidde, hás gorí ore. Te yar fore, yián to ar uggúa Saudi Arobottún uggúa Ayub buli hoó. Facebook or maze leker, video call gorí sári der, Facebook ot sárer. Añí hoilam de no nai, itará daibo goi, ei, Aibba, hoó zaiya suda gor. Galor maze uçá gussa uddá nai. Ín kiyólla bair goródde? Azza fazza ín kiyólla bair goródde hoiyé de? Tui honnúa uçó? Eé? Tui ki? Tui Ruáinga no? Tui kiyór fathi goródde? Uçá suror fathi no uçá? Beiman ókkol. Eé? Tui hare sáza dito hoódde uçó? Ruáingar hoilla oddók di félaibo de zanos na? Ataullah buli ore. Eé? Tui kiyór bidi goródde? Ki Muhibullar maijja hoiyóre kiyólla giya maijja Facebook or maijja aiyóre beba goródde uçó? Corom sára begairot ókkol, tuáñra Ruáinga? Nalaiyek ókkol hoçiya. Te hás gorí añár ziín niki Ruáinga, mozolum Ruáinga ókkol asó báiyain, cis yiánor maze bicí gurutto diba. Abu Ammar Jununi añárar zibá niki Jeneral Ataullah asé, itará zeduggún manúic dóijje, beggúnore rehái goríbolla Bangladecór sórkaror hañsé tarár foótatot dóra foille foótatot dóra forok. Osubida nái. Añárar báiyaindóre añára eddur añára giya gorí, ador muhábbot gorí de, añárar hoilla zan, añárar hoilla. Mone hoilé tuáñra tani lo félo. Kintu añárar báiyaindóre edi félo. En hoi Facebook ot, Twitter ot, YouTube ot, zeçé faro, buzái faro, lekí faro, tuáñra yián lekát táko, gorát táko yián. Ó hoillar báiyain, endilla eggúa, endilla eggúa neta, tuáñra muúmikká zodi ya 70 bosór guzori giyé goi, muúmikká zodi aró zodi 100 bosór zodi tuwó no faiba, kiyólla no faiba de hóbor né? Honó uggúa partiye maramari gorí zan dibolla no sá. Kiyólla hóbor né? Añárar ziín niki party baindé, iín óilde foicá hamaibolla saá de. Nize zaiyóre zan dibolla no saá. Zibá party baindé, bibinno zagattú thiañ tuli tuli háiye de. Arkanot zai larái goijjúm, Mog bagi loi larái goijjúm, military loi larái goijjúm, en hoiyóre honó uggúa party Bormar ekkulo zai, Arkanor ekkulo zaiyóre, 10 din einle táki faijje de, teinle tuáñra dekó. Asé? Yar hoddinor bútore? Nobi Hussein Allah buli ore, ere honó mikká zaga nai falla. Foran basaibolla zaiyóre ekkulo táikke goi ehón. Buzí faijjó né? Tará tará maramari diyóre ehón zan zehón basai no farer, ehón zaiyóre Bormar ekkulo luwai diyé falla. Tará hoggúa maijjé de yián hoddin uggúa sabut faila. Te etolla hoódde mor báiyain, tuáñra buzí faijjó añí ki hoitó saiyí de yián. Hás gorí Allar hañsé foriyad goró hañdi hañdi ore. Añárar Abu Ammar Jununi Ataullare eri di félaibolla. Maulana Mustak sábore eri di félaibolla. Íbar fúañti zeduggún manúic asé, beggúnore eri dibolla Allar hañsé foriyad goró, hañdat táko, tahajjud foró. Zetukkún faro etukkún Allar hañsé dua gorát táko. Incá Allah, Allaye, Allah jalla jalaluhur, ere honó kissúr uná nái, yián Romzanor, ibá óilde Romzan mac, Allaye dua kobul goré de mac ibá. Etolla hoódde mor adoror báiyain, hás gorí ore Allar hañsé foriyad gorát táko, Allaye sailé beggín gorí fare. Allaye rahám gorí di fare ítarare. Añárar báiyaindóre eri di félaibolla buli ore. Te hás gorí báiyain añí bout din fore midiyar maze aiccí, beggúnore añí hotá hoidé, ere golot solot óile onora biyadobi óile maf goríba. Añáre hás gorí ore, onorattú beggúnottú mazorot sair. Toi añár hotá eddur, onora buzí faijjó de óito fare. Añára beggúne biyadobi óile maf gorí diba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cúkuriya mor bái boináin, onora Foyaz sábor hotágan fúniyóre ki buzí failla? Añáráre hone hoddúr modot goijjé ar muúmikká hone hoddúr modot goríbo hoódde yían, añáráttu ki gorá foittó, ki goijjé, añáráttu ehón ki gorá foredde yían, acá gorídde onora kúl hal mili buzí faijjó. Hás gorí hotá bicí hoi felaiyé Foyaz sábe, Foyaz sábor torfóttu aññí onoráttu maf sai, onoráttu zodi ki hotá fúnte bezzoti óiye dé óile, acá gorídde onora fottí ezzone fúniyóre kissú hotá amol goríba buli. Hotáre eddúr ma fúrai dir, hás gorí añárár hotá sóiya ar fúnaiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.